Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada training media dayo. Isa kasapulan na mapanag ijay. Apay ang masapul nga dyan adayo ti pagtriningan nyo. Ano nga rod? Kastamat tinabiit pa yung naggraduara polis. May maya tapno mapermanente iti trabaho akas polis. May destino akmat akas nurse iti medyo na suli nag-alugar. Da kami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubing iti adayo alugar. Agan-anat ka nga rod iti papanam ha? Kasta ka mat iti papanan nyo. Sapay adu ka no ti rebelde iti papanan nyo. Ited ko ken katoy keychain anagatang ko di talagnaan mi. Naimaldit di tabitin na tiladawan ta adwa. Ibitin ko matan dita ti tolbag ti balay ko. Kan tolbag ti barangay health station apag trabahwak. Mapanak pa iti pagtrabahwak, anti. Anusan yu apakikit-kita ti balay ko. No, dito'y kuma, ti pakaidistinwam. Saan nga iti adayo, balasang ko. Adang aminan sigod ang nakadistino dito'y, anti. Saan mo't amabalin at nakadistino dito'y ti iyalis da, tasyak ti sumukat. Sanak nga inaldaw amapan iti balay mo, balasang ko. Amumod, medyo adayo. Apay no ijay kayo ngaminan nga agyan, anti. Naiputputong ti balay mo. Agmay-may sa kayo mat dito'y. Dito'y ti ayan dagiti mulak, balasang ko. Umanayan, pagbibiyag ko dagiti maapit ko amulak dito'y. Sa bagay, di tapay nga rod sirok ti lansones ti pagsinsinarakan mi ka ni Romy. Tamatan-awan mi ti lumlumnak nga init iti baybay. Siyak ti saksi iti ayan ayat yu adwa. Kanayon ko ang makita ang naragsak kayo adwa. No adda kayo di tasirok ti lansunes. Nagmayat nga min ti dalumpinas abato a pagtugawan iti sirok na, anti. Nagmayat pa'y ti puloy ti angin. Kabayatan at ang tanawan ti baybay iti baba. Mapantayon ijay training ground ijay Visayas. Nakasagana ka ka din? Apay analiday ka. Mabayag ngamin na di kami agkita ka ni Eva. Sapay may parit ti cellphone kada tayo ijay. No signal ka no ijay papanantayo. Kasla tayo balod ijay. Sakbay mat ngamin ang may papermanente tayo ket kasapulan ti training. Anusan tayo ta kinayat tayo mo tinagpulis. Pagrebangan tayon ti kastoy. Anya pa'y ngayon di kasta. Aganos ka bagi kunada nga ron. Da nakitak a babae ang nakabado iti puraw iti mais a barangay health station. Anya tiramidin tayo iti babae ang nakabado iti puraw, Pangulo. Ang dalakit di ammo na dayjay maipapan kadag iti ag-agas. Isu ang masapol nga alaan tayo ako mapang kada tayo. Mapan mi ka di dukutan, Pangulo. Na, saan mo nga ammo nga osaran day tasang kabasit anaitad nga utak mo. Kasano nga'y ako mapang kada tayo no dukutam. Agparang tayo na managdakdakas iti imatang na no kasta ti aramidam. Ay, mapan tayo ay aywan kasta ka day. Masapol ang maamuan tayo ti balay na. Dagiti kabagyan na. Tapno maiwayat tayo ti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo. Ay, mawata kaunti kaya't maamaramid, Pangulo. Kaya't mo asawan, sumalog tayo. Katiktikan ta ti balay kan kabagyan tinasaw a babae. Ako na ni Pangulo. Wen, umuna. Makiamam mo kay tinasawa babae. Kampay ini nasaya at kagayam. Nawatam. Siyempre no imbagam, naawat akon, ta sa anak ako nang. Mangawis ka nga roda ni ti kanwata at sumalog tayo.
Ijay imbaga ni Pangulo ang nakakitaan na iti nakabado iti puraw iti papanantayaw. Areglado! No kasta! Addan to babae akadwa tayo dito'y kuta. Sa lalayngan tayo ti mangrami iti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo tinasawa babay. Nalaka lang, dayta. Apanan tayo ti babae. Tapno maya ako mapang kada tayo. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Papanan nyo ka di? Agawid ako, balasang ko. Naggapuak ijay ilay. At danapan ko ginatang. Ay, agawid ka kadimat, Eva, balasang ko. Wan, nana. Nagapuak mo't iti barangay health station di takabangibang a barangay. Ay, Kurt, medyo aday umot at ipinagnam. Wan nga rod, nana. Awan pa'y mat ngamin kalsada dito'y bantay. Kapilitan na pagnaan, numapandi takabangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, tadita pa'y baba. Ay, win nga road, balasang ko. Uray itinapananda rumay. Adayo kanumot iti ilay. Wan nga rod, nana. Saan kami pa'y ama kapaginawag? Nagrigat ti sasaadan mi. Ay, kapilitan nga aginanos kayo. Para iti masakbayan nyo, Eva, balasang ko. Nakita mo ti babae kinasaw ti bakit. Inawagan na ti babae ti Eva. Eva gayam tinagan ti babae. Darasok ti mang salikaw-kaw iti bakit. Magna kiti bangir. Kat kunwari, masabat ko. Wan, tapno makaala ka iti impormasyon iti bakit. May papanitag nagan ni ti Eva. Sige, ditakan. Tapno mauna ti bakit iti bangir at dalan. Darasal. Imbag, tasaan unay anas sa magtidalan. Mauna ak lakit di ti bakit. Tana inayad amag na. Nana, naimbag abigat yo. Pasyente nak ni Madam Eva ijay kabangibang alugar. Ayan ka di ti balayda. Kwa, balasang ko. Diretsuam laang day taadalan. Adda na pinturan iti berde abalay. Nana, aduda ka ding agnanaw ijay. Ulilan ni Eva. Agmay-may sa ijabalay na. Kasta ngayon. Kaasimot nga rod ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva ijabalay na. Taad-ado nga ijay ayan ti trabaho na ti ayan na. Ay, ada samot na isang rat a pagturugan na ijay. Isugayam nga awan ijay idinapanak, nana. Kasapulak namin ti agas. Kwa, ijay ka kumalagan health station. Ta ijay ti ayan dagiti agas. Saan kait adita balay na? Anya nga itinamuami ti dadya bakit. May papan ka ni Eva. Agmay-may sa kanu iti balay na. Napinturan iti berde. Uli lagaya man dayjay nga Eva. Awan kadwa na iti balay na. Kasta iti maramid. Agisuot iti uniforme ti pulis wano militar na iti kakadwata. Bombaan dati sikigan ti balay na. Kasanun numayraman ni Eva? Kunang kamay. Makita tayo kung ano niya kwarto ti adda silaw na iti sardam. Kawatan nga iso, ti kwarto na. Iti bangir nga awan silaw na ti bombaan na iti kakadwa. Kalpasan na. Agparang ta asaan ang naka-uniforme. Kunwari, tulungan ta. Ibagata nga uniformado tinangaramid. Tapno guraan na dagiti naka-uniforme. Correct. Ang daman kayang basit nga utek mo.
Madam Eva, ayan nyo. Umay kayo, tatulungan kayo. Naka-orniforme dagiti nagpabetak iti asidog ti balay nyo. Nakita mi apil manaw da. Sino nga tadagita? Saan nga ta kabusor? Saan ka nga agbutang kanyag? May saak nga inagasam idi ijay kabangibang a barangay. Umaykan, tamapan tayo ijay abanda. Dito'y tayo pa lang. Agina na tayo pa eh. Saan mat aday to'y tidalan nga agturong iti kabangibang a barangay? Nadamag mi ngamin. Nga adda kanumot lang nagpabetak ijay, madam. Inalada kanu dagiti agas ijay. Iso nga umay kalangan ijayan mi. Tasi ka ti mangagas kadagiti masakit ijay. San ino ti ayan yo? Adayo ka di? Saan? Napan kami ijay. Takas jamot lang tinaramid dagiti naka-uniforme iti pamilyami. Isa pimanaw kami. Nagkamang kami ijayan mi ita. Ado kayo ka di? Ija ibagbagam a lugar iyo? Medyo. Adamot ijay ti pamilyami. Kasapulan da ka ijay. Taado ti masakit. Kasano? Kat awan mat awit ko nga agas. Ado ti agas ijay. Ngem saan mi nga amot ti pakayagasan da. Kagatwa, nung nakain na kayo. Dalyasa tayo. Oh, sige. Agdalyasap tayo manen. Eva. Kaya nyo lang ikamanyo yun. Nakalanon tayo ni Tikota. Kuta ka no ti maysa akadwami a nagdalyasat babaen iti kabalyo. Anya nga ta ti ado a kargada a nakakarton. Sige, Eva. Tatulungan ka abo mabang iti kabalyo. Sa dino ka di ditoy? Apay akuta ko na dyan maysa. Kuta lang tinyawag mi iti daytoy a lugar. Biktima kami amin iti kinadangkok dagiti naka-uniforme. Kagkura mi ida. Asino nga min dagi jay anak ka uniforme? Kunan ni Pangulo Gaspar. Apulis kano kan militar ama nagdakdakas. Adda ka di kasta? Tagikurangan da kano ti sweldo da. Iso nga agaramid damot ni ti may kaniwas. Agduwa-duwak iti daytoy. Amangan no dagito iti sapsapulan dagiti panakabag iti lintag at tulisan. Oh, apay ka laat na inapot mo ti barukong mo. Nabannog ka kadiga po iti panagtartaray tayo? Sa anak mo't unay ang nabannog. Ngam kalaat na nagtibayo ti barukong ko. Kunada nga adda ka no nakalagip kan kano kasta. Sakti nakalagip. Ni Eva ti simkan iti panunot ko. Tauran lang nagtibayo ti barukong mo, nakalagip kan ko, ana? Kasla dadakas na napasamakin ko na. Ay na, danag mo lang dayta. Ala, intakit din iti ayan ti makan. Mabisin akon. Bisin mo la siguro dayta. Ay, Diyos ko. Anya nga'y tinapasamak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, dayta nga rod ka. Imayak mo. Tanadamag ko nga da nagpabetak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, katayan na nga taitan. Uray siyak. At damot na kaibaga kanya ka. Ay, ti saludsod. Asino nga ta tinangaramid iti kasta. Kunada ang naka-uniforme kanumot iti militar. Ay, saan nga ta? Ama nagdakdakas ang nag-uniforme iti militar? Tapno dagiti militar ti mapabasol. Adda puntom iti dayta nga imbaga ma, kabsat Berta. Ay, ti saludsod. Ayan ita ni Eva. Si Mangpetmet idi kalmaan. Tanagsabat kami pa ije nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mangiyalis iti alipuspos dayta nga Eva. Padaksam dagiti militar,
tapno kumapeng kada tayo. Saan kayo nga agdanag, Pangulo? Rinugyakon nga inaramid dayta. Pinagtagas ko dagiti uniformado. Masiguradok ang mamati kanyak ni Eva. Nasaya at nga rudno kasta. Inruginan timang taming kadagiti masakit. Imbaga, tanaala dagiti kakadwa dagiti agas iti pagtrabahwan na. Saan mo apiksaan? Tapno di na mangeg, ada tayo tinangala kadagiti agas. Imbagak kan ni Eva. Adagiti naka-uniforme, akadwa dagiti nagpabetak iti asidag ti balay na. Tinangala kadagiti agas. Nasaya at nga rudno kasta. Imbag tanaalayo. Tapno adda mangagas iti putot ko ang masakit. Masapol ang mapaanak ije ile. Ta i-report ko tinapasama ka ni Eva, kabsat. Sige, takadwaan ka. Ibagata pa'y kadagiti pulis. Nga uray ije barangay health station kat sinarrak damat laang idirabi eh. Kabsat, may isa nga ta grupo ti akin aramid. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita nga akin aramid. Ay, ayan nga tangay ti ka anakak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalada ni Eva iti kuta dagiti managdakdakas. Takayat da kumapang kadakwada, tapno adda mangagas kadagiti masakit iti kuta da. Kabayatan na, madanagan matiikit ni Eva, kan ti ina ni Romy akayan ayat na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itahalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. May isa nga ta grupo ti akin aramid iti dayjay. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita akin aramid. Ayan nga tan ni Eva aka anakak. Ay, sapay lako ma. Tawan tidakas, anapasamak kan kwa na. Sapay ko mga ruta kasta, kabsat Berta. Kat dagiti nakakita. Pimanaw da kanaw, takabuteng da dagiti naka-uniforme. Ay, wala. Asinumat ngay ti saan ang mabuteng. Nukas jay nga addaag pabetak. Sapay ko nada. Nga uniformado dagijay alalaki. Managdakdakas laki di dagijay. Jak mamati ang militar dagijay. Ay, uray siyak. Jak mamatay. Nasaya at ti kaadam dito'y ayan mi. Ado tinapyaan iti sakit na. Iso nagsakit da. Tanapudot unay iti aldaw. Ngam nalamag iti rabii. Apay adi kayo sumalog ijay patad, Pangulo. Saan ang mabalin sumalog kami jay patad? Kabusor ko dagiti uniformado at tao. Nasingpat da, Pangulo. Tilaang managdakdakas, titiliwan dagiti uniformado, Pangulo. Anya na singpat. Ado tinapukaw a kapamilya kan kabagyak, gapo kadagita nga uniformado. Anya ti kayat yu asawan iti napukaw.
napukaw, adjakon ida makita, iti kaanuman. Isu akagurak launay ida. Amang ano aday naramid da amay kaniwas. Iso akas jay tinagbanagan da. Tapay ka di amang mas kayo, Pangulo. Nusan lang nga da maitulong day di ababay dito'y kota. Ibitin ko iti sirok ti kayo. Day, anya ka di timadingay na ramid na, Pangulo. Ibaga nakit din, nga da inaramid dagiti patpatgak iti biyag amay kaniwas. Isu a pinukaw ida dagiti uniformado. Di na nga minam mo nagiti pasamak, Pangulo. Bayan tayo latan, taam mo nang agasan nagiti masakit akakadwa tayo diti kota. Day tangarod ti makagapo. No apay asaan ko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano payabulan sa tayo makaawid iti Luzon. Mabiitan, bro. Saan ka kadiunay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaadda tayo diti Visayas. Mabiitan. Wanmat kiti. Iliw kon sa langin kan ni Eva dito. Iso akas ti mariknak. Lipatam nga minsag paminsan tapno saan ka unay ang makarik na iti iliw, bro. Ingkamot agpasyar no free time tayo. Apagbiit mo ti free time tayo. Ure apagbiit, naragsak tayo man. Saan ka ang makarik na itiliday, no kasjay? Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniforme ti militar, sakbay nga aguli da iti babalay. Ay, kasanon ni Eva. Ayan na nga ta. Inalada nga ta. Ay, sapay kumatasaan. Gama, ayan na ngay ngatan. Uray kano iti pagtrabahuan na. Kat inuli da. Inalada amin dagiti alikaman kan agas ijay. Madanaganak. Pangsapulan nga tan dagiti pan nakabagiti lintag kan kuana. Ay, sapay la kumaa. Tawan da kas anapasamak kan kuana. Makapadanag ti kastoy. Umatake manen dagiti tulisan. Win nga ron Ngam apay nga uray tao kat agpo kaumatan. Jonah, sikat ikadua dagiti mabati dito'y kota. Bantayam na Eva, kan dagiti masakit. Papanan nyo ka di, Pangulo. Sa anak ka di akaraman. Ang mga nupumanaw ti mangagas. Sapay adon ti masakit dito'y kota. Sa bagay, manipod adda ditoy. Adun tinaagasan akakadwa tayo. Isungarod ako nakabantayam. Tapno adda mga sikaso kadagti masakit. Sikat ti agsungbat kanyak no makalibas na di ababae. Matungpal, Pangulo. Bantayak ka na imbag ni Eva. Dayta ti itad ko kan kapag rabangamita. Tadda dayta ababae. Napanan ka di dagiti lalaki apakairamanan ni Pangulo. Napanda na ganup iti pagtaraon tayo. Aganop kunam? Para kada tayo amin, dagiti ano panda? Una, takas to ditoy. No adda mailuto, kat amin tayo nga akin taraon. Kas tagayam. Taraon amin, dagiti adda dito iti ano panda. Kas lamay sa a pamilya. Oh, apay akas lanas daw ka. Kas lang amin may sa a pamilya no kasta. Agkakabagyan ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lalaki ako nadaan na panagan. Apay akalding kas kadamanokmat. Saan matlarod nga ogsa? Aboy wano alingo. Dingwan matitattao ti kalding kan manok. Eva, apay akas lanas daw ka nakakita kadagiti manganop asim mangpet. Tiamok ngamin kat abuyo ogsa kada alingo ti isang patda. Saan mat
kalding kada manok ti isang patda. Saan mon apakariribukan no anyaman tinsang na? Basta agyaman tayo, taadda na ano panda. Sige, dita ka pa'y, taadda pa panak. Sabali ti panagriknak. Saan da nga inano panda gito eh? No di ka tinakaw da. Oh, apay akas ladda parikot mo, Jonah. Idi pimanaw kayo. Dinamag namin ni Eva no papanan nyo. Ket, anya nga iti imbaga manapanan mi. Imbagak ngayon kayo agano, Pangulo. Idi simangpot kayo. Kuna namanan, nga apay ka no asaan nga abuyo, wenno ugsa. No di kat kalding, kan manok ti insangpot yo. Anya? Adu kat nga mo day ta babae. Agyaman kid dia, tamangan laeng ti aramiden na. Saan amapan makianok? Kasla nga rod sipsiputan na ti gargaraw tayo, Pangulo. Isungarod nga imbagak abantayam analaeng dadya babae. Amangan no isupay ti mangisagmak kada tayo. Kita no awan ti cellphone na. Awan pa'y mo't tinakita ka cellphone na, Pangulo. Awan mo't kuryente dito'y apangit-chargesan na. Adda tayo kumay jepatan no sana ka po kadagiti sinalbag ng uniformado, Pangulo. Day talaunay ti pakasurunak. Dito'y katbakir ti ayan tayo. Kasla tayo bakas iti kabakiran. Gapo kadagiti uniformado aman nakibiyang. Makasubli tayo pa nga tayo jepatan, Pangulo. Aging nga si bibiyag dagiti uniformado. Saan tayo ang makasubli jepatan? Kay iliw ko matamti sumalog jepatan. Anya, tapnoin ka isad ba ti biyag mo? Sigurado nga ano panda ka dagiti pan nakabagiti lintag. Asaan mat analintag ti aramid datat tao. No mabalinla ko mga ibusak amin nila. Tapnag na edak matan ijepatad ang natalinaay. Nangikuti saritaan da Pangulo kan manong kuding. Anya tinangag mo nga saritaan da. Kayat ni manong kuding ti agsubli jay patad. Uray ni Pangulo kat kayat namat. Nagmayat kat kumati bumabamot ije patad. Nagrigat ti agbyag dito'y kabakiran. Awan pa'y kuryente. Kayo, kandroot lang ti makita. Ijay patad. Adu ti pasdag. Kan adapay mall. Uray medyo adayo kami. Naimbagkan ka. Tawan mangan anupkan ka nga uniformado. Kayat ko amaamuan. No apay nga ano panda kayo. Madam Eva, kimapangak lang kan ni Pangulo, gapo iti rigat. Apay ang nagbalin ni Pangulo akas rebelde. Adda ngamin militar, anang saor itinalawa adagana. Dakas a militar no kasta. Saan mat nga amin a militar kat saor. Adala ang dagiti nakulaapan ti panunot na. Dandani tayo nagpaluson. Sumagmamanulaangan nga aldaw. Makitak matlangan ti kaayan ayat ko. Amang ano yawis mo ti panagkalay sayo. Oray saan pa'y? Algurno ngakpay pare ti dayta. Ing grande ka, di ti kayat mo akalay sa? Praktikalat nagpampanunot. Oray saan nga ing grande? Basta mangan amin adumaray. Daytay saan na matukol ti aklo ako nada. Sapay ko ma, tamanayon to ti ragsakyo. Itapay lang, kablaawan kayon. Agyaman ngam sigurado amay sakan to kadagiti dumaray. Wan no di malipatan nga imbitaran. Tsak malipatan tinasingpet agayem. Kabsat, naggapu kasamot ijay presinto ti pulisya. Anya nga'y ti madamag. Awan ka no pa'y ti pamalpalat patanda no ayan ni Eva, kabsat. Ay, anyang atan aya tinapasama kiti ka, nakak. Di tay mapukawan itinamnama.
Bareng dumteng ti aldaw asumangpet metlaeng ni Eva. Sana maikatidadag ko, aging gajak maamuan no ayan ti kaanakak. Dandanin sumangpet ti anak ko. Sigurado asaan ang makaid na dayjay, numaamuan na tinapasamak. Nagpintas mo tanday ta keychain nga igam mo, Ma'am Eva. At daladawan itibitin na. Insagot kanyak ti kayan ayat ko. Ngam saan ko nga amo itati ayan na. Kaayan ayat mo. Ngam di mo amo ti ayan na. Kunam. Ha? Kwa ngamin. Masapul adida maamuan a pulis ni Romy. Anya ka di ti intanamitim mo, Ma'am Eva. Kwa ngamin. Pasaray umalis iti trabaho na. Ag-deliver iti lako ti boss na. Adatan dito Luzon. Mapan ako ni lugar mi, kat mapan kamutan iti lugar yo. Sige, tama pa na kadagos iti balay ni Eva. Kasano na awan ni Eva iti balay na? Noowan, sigurado nga dahil ayan ti trabaho na. Mala, ingkaro din. Tama pa anak mutan iti lugar mi. Bye. Agkita ta siguro manan no agpaayab na. Sigurado nga agpaayab damanan. Pinalubusan da tayo laang nga agbakasyon, kalpasan ti training. Asidag ako ni balay ni Eva. Masorpresa lakit ni, apama na makita nak. Partagak pa itimag na. Ha? Apaya kasta ti balay ni Eva. Nalasang ti sikigan na pasad. Anya tinapasamak. Mapanak iti balay. Agdamaga kaninanang. Amo na siguro tinapasamak. Adakan, anak ko. Anya tinapasamak iti balay ni Eva nanang. Apaya na damage ti sikigan na. Kwa ngamin, anak ko. Adda ka no naka-uniforme ang nagpabetak iti asinag tibalay na. Dagi jay nakakita iti napasamak. Pimanaw da ang naglemeng tamabuteng da ka no. Kat ni Eva, ayan na. Mapukpukaw, anak ko. Hinapan kami kan ni Marta iti presinto. Imbagami tinapasamak. Iti pagtrabahuan na. Awan ka di ijay nanang. Sinernak damat lang ti barangay health station. Inalada ka no amin nga agas kanda mga alikaman ijay. Sana mabalin na ito eh. Pagsubli ak iti presinto. Masapol nga agtignay kami para ka ni Eva. Ay, jak ba't nagsasao no imbagakan ka anak ko. Tadyak kaya't nga agdanag ka. Inuray ko ti panagawid mo. Si kakadiday ta, Romy Barog. Wala na. Kung nakasurpresa ak ni Eva. Siyak ba't tinasurpresa tinapasamak? Diyak makaturturo, kan makapangpangan, gapo iti napasamak. Masapol nga agsubli ak iti presinto. Agtignay kami. Awan sapay inanaam, Barog. Sa anak ang makaid na amang pampanunot ka ni Eva na. Ang mga nunay sagmak ti ay ayatek. Anya nga taita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti ayahan ti kaanaka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na pauwan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas
Naibaga ni Gaspar kan ni Eva nga danang loko kan kwa na militar. Inalada ti sanikwana, iso akagura na dagiti militar. Kabayatan na, nalpas ti training da Romy, kat dinardaras na tinapan iti balay ni Eva. Nas daw nga rod daytoy, iti naimatangan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Awan sapay inanam, Barok. Sa anak mo't lang nga makaina na, no pampanunutek ni Eva na na. Ang mga nunay sagmak ti ayatek. Anya nga ta ita tinasaya at nga aramidan tayo. Saan tayo mat nga amo, no ayan ti kaanakak? Itamot lang. Mapanak iti presento ti pulisya. Ikagumaan mi abiruken, no sa dino tinangipanan iti rebelde ken kuana. Sapay ko ma, tamasarakan nyo, Barok. Mapanak itinadamid sa balay na. Kitak na dagamit na ijay ang mabalinpay. Ay, umayak mat nga rod, Barok. Ay, mabuti nga kiti napasamak. Iso ajak imununag. Manipod narba ti daduma apas at ti balay na. Mayat no mapan kayo ijay patad. Takasapulan dagiti ubing dito iti edukasyon. Awan ti pagadalan dito eh. Adda ka di pa'y namnama tinabayagan nga aglamlamang timapan ijay patad. Tiliwanda kami. Apay ko mga awan. Awan ti masakbayan dagiti ubing dito eh. Agnanayon ka di nga aglamlamang damat akam-kamatan ti lintag. Madam Eva, da kami lang anataengan ti kamkamatan ti lintag. Saan akaraman dagiti ubing? No anya ti makitkita ti ubing a klase ti panagbiagyo. Isumat ti aramidan da iti masakbayan. Kas kuma iti mapan agsamsam iti pagbiagda. Kayat nga tamot ni Pangulo ti bumaba ijay patad. Sigurado atiliwan dagiti pan nakabagi ti lintag. Sigurado amakulong iti tungpal biag na. Karaman kami. Anya ka di pampanunutan. Kasla mariribukan ka. Kuding, mano ka din ti putot mo dito kabakiran. Nabayag tayon dito eh. Awan family planning ditoy. No di kat family planting. Isong ano ti putot ko. Kastamot dagiti daduma dito eh. Ado ti anak da. Ang agpaiso ti kuna ni Ma'am Eva. Kasanon ti masakbayan da. Kat adayo tayo iti pagadalan. Ijay pa'y patad ti ayan ti pagadalan. Agbiag tayo, mate. Nga oray awan pagkadalan. Agnanayon kadimot nga agsamsam lang ti ammo ti ubing a pagsapulan iti pagbiag da. No dumakkel da. Ha? Ay, talaga kasta. Awan maramidan tayo. Anya dyan ko nada ang maki-join force tayo kadagiti militar? Barang masarakan tayo ni Eva. Nadukot lakit din ni Eva. Kaya't mo asawan? Mapukpukaw ni Eva, akayan ayat mo? Day tatipod no. Ada nagpabutak itiruar ti balay na. Nadamage ti balay na. Katjak amo na niyan tinapasamakin ko na. Ay, una yan. Imbag na onti da ka sa napasamakan ko na. Day tangarog ti jak matukod na panunutan. Kasanon na dasugat na. Kat di da impan iti ospital. Kasano ko mga ipanday di ospital? No aglamlam mang damat. Pag ikaruwak dagiti nangaramid kan kuana iti kasjay no makita kita. May isa kang agbati dito kampo. Da kami lang alalaki ti sumangat nga agsawar iti kabakiran. Adda ka din dagiti militar akadwayo? Adada kanon iti crossing. Agsasabat kami kano ijay. Ijay samat crossing ti pagnaan asumang at ijay kabakiran? Well, iso nga ijay ti pagsasabatan mi. Aganad kayo bro. Ikararag ko ti panagbaligyo. Agyam anak. Sapay ko mata masarakak ni Eva ijay papanan mi. Noan niya ngamin aya unay ti ilablaban dagita ang makakanigid a grupo. Saan tayo nga mo?
Ngam saan samat alimpyo ti utak na kita klase ti tattao. Kaya't ka nakasarita iti nalapat, Pangulo. Anya ko matipagsaritaan tay tinalapat. May saka kadimat akadwa dagiti makuna apan nakabagiti lintag. Ngam saan mat analintag ti aramid da. May saak a nurse. Saan kat apan nakabagi ti lintag, Pangulo? Kat, anya nga rod ita ti pagsaritaan ta kunam. Nasao nga ni Chona kanyak ti may papan iti innala ti may sa militar asanikwam, Pangulo. Sinalbag dayjay a militar. Gaputawan adal ko. Ginundawayan na ti kinaawan amok. Ada ka ni pinirma am akasuratan nga inlakom ti sanikwam, Pangulo? Awan ti pinirmaak. Basta da imbaon na amang tad iti kwarta. Kat kuna na pumanaw kami iti pamilyak iti sanikwak. No kayat ko pa iti agbyag. Ngam, saan anaing kalintagan day ta nga inaramid da kada kayo, Pangulo? Kat gapot anakigto ti asawak. Kimaro ti sakit na iti puso. Kat isumatan ti pan nakapukaw ko kan kuana. Kabsat Berta, apay ang madandanagan ka unay. Napan nga mindarom kan dagiti militar. Anang sapul ka ni Eva. Kan dagiti managdakdakas. Kasta ka di. Ala, ikararagtang agbaligid ako ma. Danag ti umapay kanyak. Taado ka no, dagiti managdakdakas. Sigurado arin nupak ti mapasamak. Ay, sapay ko matawan da ka sa mapasamak ka na kwada. Sapay saan amaliklikan nga da kasyualtes. No kasjay nga da rin nupak. Italag tayo latan ka ni Apo Diyos, ti amen. Adi na ko maidabaybayan. No kunam nga awan pinirmaam. Kas ko iti deed of sale. Kanti pa nakayalis tinagan iti sanikwa. Awan nga rod ti bilag, ti anyaman nga ipaaramid da a papeles no kasta. Anya ti kayat mo asawan. Saan ang mabalin ang matagikwa ti sabali a tao? No tinagan mo, tinakanagan iti sanikwa. Daga ka di dayta, Pangulo? Wan, medyo nalawa mat adaga dayjay. Ada ka di papeles dayta adaga, Pangulo? Adda iti landok abaol, anakadulin iti maysa kadag iti suli ti gukayap. Ada pa'y nga tadag iti papeles, Pangulo? Adda pa'y siguro, ngaman niya pa'y ti Serbina. Nuko kwanti kunada apan nakabagi ti lintag, asaan mat analintag ti aramid na. Adda kami diti crossing. Mangrugi kami asumangat iti bantay. Sapay ko mata makitak ti babae nga ay ayatag. Sapay ko mataawan dakas na napasamakin ko na. Oh, Diyos ko, di na kami ko mabaybayan. Italag ko kan ka ti amin, Diyos ko. Ingkayo kitaan, Pangulo. No addalakit di dagiti papeles amang ipakita ako kwayo ti daga. Dakkel ti karbangan niyo amang bawi. Kasano kuma, kat ano pandakmat, akas laayop, dagiti awanan bay nabuklis. Tulungan kayo. Ngam iti may sa akondisyon, Pangulo. Anya kumadayta kondisyon, aber? Masapul asumuko kayo. Anya, di nakalilawan si kababae. Sumuko ak, tapno makulong. Tapno addamat bingay mo iti dagak, kasta ka di. Saan, Pangulo? Adatiin to yung ti gobyerno nga amnistya. Dayjay ti aramatan ta. Anyamat dayta ang amnistya. Di nakalilawan si kababae. Pangulo, simang at ti maysa kadagiti parawanawan. Ado kanu ti pulis kan militar asumangsang at diti kabakiran. Dagiti kilo ti aramin. Jonah, ibagam ka dagiti amin akakadwata tagsagana da. Bumaba tayo iti bangir abantay.
Aramatan tayo ti kasladak kalakahon, apagluganan, amag na iti kabli ang nakabitin. Tapno makababa tayo. Sige, Pangulo. Anya akas ladakkel akahon ken kable. Tramday jay. Pagluganan, ngam agbitin ti kable a bumaba. Natalgad ka di dayta pagluganan? Suportado dagiti dadakla kable day jay. Isu anatalged a pagluganan. Imunan nagiti babay kanubing Pangulo. Natayulangan, tinabatay. Masapol abantayan yu analaing ni Eva. Isu ti agpaay a hostage tayo no kas pangarigan. Intayo mo't nga rod lumuganan iti Tram, Pangulo. Kadwa tayo ni Eva. Bantayan yu analaing ni Eva. Kasapulan tayo unay ni Eva iti grupo. Intayo, Eva. Kadwa na ka lumugan iti Tram. Mabutangak nga aglugan. Ang mga nubiglang agpababa. Mabit lang, mate. Imbes sa pagnanin ti 2 oras. Apagbit lang sa malog, tagbitin iti kable. Kasla zipline. Nga, nakalugan tayo ti kasladak kalakahon. Malaon na ti sa nga pula tao. Adamot to gaw kan barikas, tapno saan ka matinag. Kasano? No kalaat ama kadanon iti baba. Kat may saltag. No, iji baba. Naikabit ti kable ti agpangato. Isa makamu asamardeng iji baba. Ta sana makasangat, tada tao akargana. Nakabutbutang no kumitak iti baba amalabasan tayo. Agkidam ka no mabutang ka. Madamdamalaeng, at datayon iti baba. Makadanon tayon ijay baba. Ngam di pa'y nakadanon dagiti kabusor iti kuta. Nalaing kayo mat anangaramid iti daytoy kaslakahon a zipline. Isu tinangaramatak iti intad tinangalilaw iti sanikwak. Aday ta, si Mardengan ti kaslakahon na nagluganan tayo. Ala, bumaba tayon, kat mapan tayo iti dakkal agu kayab. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintag ditoy, tanasulinak unay. Kasano nga amuyo ditoy, Pangulo? Manganop idi day ditatang ko, kat nakadanon kami ditoy. Ado ti maanupan ditoy, ngalingo. Kasano? No addamot makaammo ditoy. Kat makaumayda ditoy, Pangulo. Kaslaad na naglaad ditoy. Ngam awan mo't makita a tao. Napanandang ata. Napulot pa iti dalikan ang naglutonda. Ado mo't ti kalapaw ditoy. Ngam apeng awan tao. Mapanak man iti day abanda. Ha? Ti adday ti daga. Kasla ti keychain na intad ko ni Eva. Pidutak takita ka na yung baga. Ha? Isungag pa iso. Ayan ni Eva. Eva! Ayan mo! Addaak ditoy! Nakaamamak ti sumrak iti gukayab. Amangan no ado ti ulag dita. Sigurado asaan tayo amakalasat no makagat tayo ti karasaan. Sinalbag tumat dagijay nga uniformado. Apay nga umay da tayo pay lang surutan dito'y bantay. Anya ti kayat da mapasamak? Ibalakad ko. Ano umayda dito eh? May mayat no sumuko kayo. Ngam ti makirinupak kayo, Pangulo. Anya? Kayat ko pa'y ti matay. Ngam ti maibalod kami ititong palbiag. Siyak ti agpay akatulungan nyo. Tapno saan kayo amabalod, Pangulo? Kiddawan tayo. Nga itdan kada kayo ti gobyerno ti amnestia. No lakit di ta isuko yo ti armasyo. Pangulo! Oh, Armas ngagpaiso ti kay dakan pet-pet-petan tayo. Ngam armas met lang ti mangkamkamat kada tayo. Kasano nagdi anak tayo, Pangulo? Adto'y ti pamanagnak ngayon nala nagdi managdakdakas ni Eva. Ti keychain ngayon sagot ko kinkwana. Iso na ito'y.
Iso asawaran tayo ti kabakiran. Amang ano di da pa'y nakadayo. Una, ngabawan mo ti makita adas-das ang nagnandapin manaw. Ag-request tayo ti helicopter ngagsawar iti tangatang. Tapno makita no ayan nagiti managdakdakas. Sige, taumawag ka ka J-Base. Tap na ito umay ang helikopter. Agtignay kayon. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay ti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. Adumat ti ulag iti unag ti gukayab. Agsagana kayo iti rinupak kakadwa. Innibusan no innibusan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingka gumaan ni Romy nga in report manen tinapasamak ka ni Eva, kat naggunay nga rod adagos, dagiti masaknan, kat idinakadanundan iti kuta dagiti tulisan, awan apulos tinadanunda. Itimat nagkamangan dagiti tulisan, at daagam ampayag a helikopter iti tangatang. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay iti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. No itimat gukayab. Ado ti ulag ijay. Agsagana kayo iti rinupak kakadwa. Innibusan no innibusan. Sigurado nga ano ti mairaman nga ubing. Awan mabalinda paglimangan, Pangulo. Ano ti ulag iti unag ti kukayab? Agyan kayo amin nga ubing iti sirok di kayo. Awan tiyo mo nag-iti gukayab. Ado tinakita da nga ulag ijay. Sinalbag tumat dagita ka naka-uniforme. Pagbut-but ngan kat nga rodida dagiti ubing. Saan arumbang akabot ang ida? No awan lakat ti madi nga arami diyo. Ay, agtibtib bayo, ak. Kumusta nga ta tinapananda, Romy? Agpada ta iti saludsod. Uray siya katjak makaid na. Madanagan akmat. Adjak amo ti mariknak. Dagijay tumot at tulisan. Isoda ti parikot iti gimong. No apay nga uray diti lugar tayo. Kat inraman da a pinagaramidan iti maday. Maibos da kumaamin. Tapno maminggada. Inramraman da ti awanan basol akaanakak. Win nga rod Imbes nga awan ti rin no pak mapasamak. Kapilitan nga adda. Ay kaasipay dagiti militar ken pulis. Ken dagiti inosente a mairaman. Hello, Rona. Nakaawag ka man. Narigat ti signal dito ayan may. Malublobat pa yan ti cellphone ko. Damagak laeng, no nakadanon kayon di taayan dagiti managdakdakas. Wen, ngam nakapanaw dan. Imakar da siguro sakbay ang nakadaron kami. Nalain mo't dagita rebelde Ngam di dagkamali amang dangran ko ni Eva. Sige, aganad kayo nga dita. Agyam anak, talagang aganadak tapno may salakan mi ni Eva. Sige, bye. Sumuko kayon. Tapno awan ti mayraman nga ubing. Awan ti agpaputok. Apay kumaasan kaming agpaputok. No umasidag ti helikopter. Agsagana kayo. Taggigibdan tayo amang paltog. Tapno matinag tinagluganan dagiti sinalbag. Saan? Ang mga no pagtuduan da iti bomba. Kaasi dagiti ubing kan dagiti babae.
Awan na talgad na pagyananda. Oo, sinalbagkit di dagita. Inton kwan, paltugak ti sumungad a helikopter. Oh, Paputok tayo ka din, Pangulo. Uray kumlab tayo. Awan ligtas tayo. Taagga po itingato ti paputok. Wano bomba. aguray tayo pa'y biit. Urayan tayo ang medyo bumabat ti helikopter. Sa tayo aggigiddan amang paltog. Imbaglakit din. Tamay sa ka nakalungan iti helikopter. Makitak iti baba no da managdakdakas. Nakasagana ti armas ko. Rapid book ina no da makitak ang managdakdakas. Ayan nga tan ni Eva. Anya nga tan tinaramid dakin ko na. Kakadwa, at daytan ti helikopter. Apaman ang maibatog kada tayo. Paltugan tayon! Awan ti agpaputok. Iwagayway ko ti puraw alupot. Saan kang agpating nga nakaigam iti puraw alupot, iba? Nadingitat. Ngam napatag kanyak dagiti ubing Pangulo. Diyak kayat amay wawada. Isaganaan tayo kit di ida iti nasaya at amasakbayan da. Ano niya? Pangulo, Oh. nagpatingan ni Eva. Oh, Adeng galot na puraw akami si iti timurdong ti kayo. Akas na flag. Sana iwagwagayway. Kitaan niyo ti helikopter. At damat impauy-uy da puraw alupot. Ibabayo dagiti armasyo. Kat ingato yo dagiti imayo. Siyak kan dagiti ubing ti agyan iti asidagyo. Tapno di da kayo an-anwan. ikarim, asaan da kaming an-anwan dagita ang naka-uniforme. Ikarik Pangulo. Nagkamiseta dagiti ubing iti puraw. Agpakita kami amin kadagiti militar. Ubing ang nagtagi puraw. Kadwada ni Eva. Anya ti kayat asawa na ito eh. Awan di ang paputok! Sumuko dagiti kadwa ka rebelde! Agsublida kano iti gobyerno! Ah, nakangato nagiti ima nagiti lalaki ti si dagda Eva ken ubing. Nakababa nagiti armas na iti daga. Ah, ibabam ti helikopter. Bumaba tayo. Sana bale. Adda kadwa tayo a helikopter iti asidag. Saan a bumaba? Isu ti back up. Di tayo laan mo. Noon niya tiyan ti panunot na kita rebelde. Ingkapay mangan, kabsat Berta. Di kapay nangnagan, madipod itay bigat. Ay, kasladyak marik na tibisin ko. Amang pampanunot iti rinno pakanapanan ti anak ko. Ngam, kasapulan mo't apatib keren tayo tirik na tayo. Tay kunadan, nga awan ti maitulong ti panagdandanag. Alaman nga rod. Wan, patib karakterik na akan. Ay talaga nga main amadanaganag. Makapadaan ang ngagpaysaw, ay nga maawan mo't maitulong ta. Kararagla ang ti amok ang maitulong ta, kabsat Berta. Ni Romy ti may sa arimwar iti helikopter. Adda ni Romy dito'y Luzon. Umayan dito'y ayan ko. Agya manak iti Diyos. Tawan dagas ang napasamakin ka. Didak pinagaramidan iti dakas dagiti nangala kanyak. Nasingpat damat kanyak. No nasingpot na. Apay nga rod adinukot na ka. Apay adinadaal dati balay mo. Napilitan da nang aramid iti kasjay. Gaputa kasapulan dati serbisyo. Ngam, adalat ta sungsung batang day tilintag. Ingkarik kadakwada ti programa ti gobyerno nga amnistya. Isuko da ti armas da, taag sublida iti gobyerno. Kasta? Sige. Tangay ko nam adida ka pinagaramidan iti dakas. Itrabaho tayo ti amnistya para kadakwada. Tulungan tayo da. Dumngag ka, taibagakkan ka ti imbaga ni Pangulo Gaspar nga inaramid ti may sa militar kan kuana. Anya kaditi aramiden nyo kada kami. Itatasim mo ko kamin.
No ita, ipanda kayo pa lang iti pasilidad na pagyanan nyo. Kabayatan na may pagpag na ti papilis yo. Adda ka di talgad mi, adi na kami alilawan. Agtalik kayo kada kami ka ni Eva. Ikatin nyo ti mading nga impresyon nyo kada kami nga uniformado. Anya, ti amok, kat manangalilaw kayo. Imbaga kanyak ni Eva tinapasama kada kayo. Isa na po kao ti panagtalikyo kada kami. No agpayso ang mapasamak dagita nga ibagbagam. Dakkel nga utang ko ana imbag anakam kada kayo kan ni Eva. Ikagumaan mi amatong paltiin ka rin ni Eva. Nakitak nga da nasaya at iti kaunggam. Ta saan nyo adin ang ran ni Eva? Apay no adu ti ubing nga insang putyo. Anak dagiti rebelde. Kadwada ida ijikuta da. Kaduwada ijay kuta? Kasano ti biyag dagita nga ubing ijay kabakiran? Tulungan mi ida. Nagbalinda na patag ka ni Eva. Inagasan na ida, ini masakit da ijikuta da. Kayat mo asawan? Dinukot da ni Eva, tapno adda mangagas kadagiti masakit? Kasta nga ron. Adda makagapuno apay asimang at da ijibantay. Maawatak ti sasaadin ta. Di da ka di pinagaramida ni Eva iti dakas iti kuta da? Saan ka no? Nasingpat da ka no? Agsamsam dalaan. Ngam awan na dagsen ang nagbasulan day tilintag. Ada kayon? Awan ka di tidako sa napasama kan kabalasan ko. Awan da ka sa napasamak kanyak, anti. Ay, Inaladak laeng dagijay at tawa. Taado ti masakit ijay kuta da. Didak pinagaramidaan iti dakas. adda gayam managdakdakas asaan mo't adakas amin nga aramid da. Pudno day ta, anti. Ti tao nga da panangisakit na iti kadwana. Kat kabailan na ti mga ramid iti anyaman abanag. Tapno matulungan na laeng dagiti patpatag na iti bihag. Anya ti kayat mo asawan kaanakan. Ado ti masakit ka dagiti ubing iti kuta da. Isu nga inaladak amang hagas kadakwada, anti. Ay nagpabutak damot iti asidop ti balay mo. Pamuspusan dala siguro. Tapno kumuyog ak asi tatalugod kadakwada. Ay saan nakakumbensado iti dayta. No kumadakas da. Pinagaramidan dak kuma iti madi. Ngam saan, anti? Naamuak pa'y nga inruruman ti may sa militar ti Pangulo da. Iso anapan naglemang ijay kabakiran. Iremedium amaalam dagiti papeles ti Sanikwam, Pangulo. Tapno mayuman ko iti abogado ti Pau. Para iti anya. Tapno may sublikan ka ti Sanikwam. Tata Gaspar. Di kan awagan iti Pangulo. Ta saan ka matan a Pangulo? Kasla blessing, ti panangtukot mi kan ka. Pakawanan na kuma, no imbilin ko ti panakadukot mo. Diyak ngamin kayat nga damarsing kadagiti pamilya ti kakadwak. Ididamo. Planok ti mang patiliw kan ka, tata. Ngam idinamuak ti kasasaad kan napasamak mo. Naawatak ti amin, tata. Kaano ka di manen nga umay ka dito'y pasilidad ngayan mi? Agduty akpay, tata. Umayak tumanan, no awan trabahok. Di ka agdanag. Taimbagak kadagiti masaknan ti napasamak. Imbagak nga daim paagas yu ang masakit. Iso anak kadano nak ijeku tayo. Agyaman ak unay kan ka. Makitkitak ti kinasaya at ti Diyos kanyak. Babaan kada kayo kan ni Romy, akaayan-ayat mo. Nagapo kay ti pasilidad nga ayan ang iti simbo ko, Aribelde? Napan ko imbaga ka ni Tata Gaspar. Nga alaan na ti papeles ti Sanikwana. Tapno adda aramatan na asumango iti abogado. Nasayat, matulungan tayo tapno mabawi na ti Sanikwana. Kaasimat ni Tata Gaspar.
Saan siguro asimbang at ije bantay? No saan akas jay tinapasamak? Di na amo ngayon laban ti kalintagan na, talababa ti adal na. May sapay day ta ground. Tapno mabawi na adagos ti sanikwana. Inalilaw da. Gaputan na kurang. Itipan na kaammo. Kaya't ko amaamuan tinagan ti konkonam a militar anang loko ken ka, tata. Itres mi, no ayan na ita. Tinaudi adamag ko kat nag-retire ren. Amangan paikit di, no adan iti sa bali a pagilyan. Dayta ti imbaga ti buyot na, sir. Apay nga rod ang nagtalinad kay di kabakiran. No napan iti sa bali a pagilyan. Adda tauhan na anang ipangta iti biyag ko, sir. Imbagada, adakas ti mapasamak kanyak, no agpakita ak iti patad. Alang nga rod, ikagumaan mi amaamuan no ayan tinasao a militar. Agyaman ak unay, no matulungan dak, maipapan iti dayta abanag, sir. Mangnamnama kay titulong mi, tata. Anya ti impormasyon na naalay yun, maipapan iti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Mas daw kami. Taawan mat nagan na iti hanay dagiti militar. Ti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Kaya to sa wanday ta apeke nga rod. Saan asigod a militar? Dahil tangarot ti atap ko. Saan siguro apudno a militar? No kasta, inaramat na lang ti militar tapno agparang anaturay a tao. Ngam sa anak ngagsardeng amang mo. No ayan itaray ta a tao. Sige, tulungan ka maipapan iti day ta abanag. Adda magak kadagiti amamok. Adda pulis akabagyak iti Visayas. Anya nga tati kinatao na. Kumusta ti investigasyon dagiti pulis? Maipapan iti kunkuna ni Gaspar a militar. Saan apudno ang militar, auntie? Inaramat na laang tihanay ti militar. Talaga nga rod adda kas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga, asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan kita tao anang butbutang kan ni Gaspar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simuko da Tata Gaspar kadagiti militar, kat tinulungan ida ni Romy, tapno maitrabaho ti amnestia para kadakwada. Iti may sangal daw, naamuan da Romy, asaan apudno ang miyembro ti militar, tinangluko kan ni Tata Gaspar. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Talaga nga rod adda kas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tao anang butbutang kan ni Gaspar. Maamuandan to daytay ti sumaruno nga investigasyon, auntie. Nagbalin atulisan ka nga ro daytag naagan iti Gaspar. Gapo iti inaramid dayta a tao. Tidaddo mga imbayad da kanu kan ni Tata Gaspar. Kat imbayad namat iti mayat ako mapengkan kwa na. Isungad na naala na akim mapengmat kan kwa na akas bodyguard na. Ay, edi siguro na ibusanda iti abasto. Napandan nagsamsam iti pagbiagda. Kasta nga rod kanu, auntie.
Iso asaan anapaklan ama nagdakdakas ni Tata Gaspar. Tingarod pa nagsamsam ti bako na abasol da. Tawan mo't nagdarom kontra kadakwada. Imbaglakit din. Tawan ti nagdarom kontra kada tayo. Kat daras maipag na ti papeles tayo para iti amnestia. Numalpas ti amin. Kaya't yu ka diti sumurot kanyak, tagamulwon tayo ti dagak. Uy, kayat mi Pangulo. Awan mo ti sabali pagtrabahuan mi. Di nakawagan iti Pangulo. Sana kun a Pangulo ti rebelde. May sakon nga ordinaryo a tao. Ngam no sumurot kami kan ka. Si kalatamot ti boss mi. Manong latan ti awag mo kanyak. Ikatan yon, di awag yu kanyak a Pangulo. Sige Pangulo. Ay, Manong. Padasan mi asukatan ti sigod nga awag mi kada kayo. Saan ka di nga inyo man yun iti opisyal iti Visayas ti investigasyon? May papan itinagan ti kungkuna ni Tata Gaspar a militar? Wen, adda karon dinutukan da nga agimbestiga. Nalaing mo ti kalukwan. Ta inusar na tinagan ti militar tapno mang loko. Ngam saan nga amin na panang loko, kat agbaligi iti agnanayon. Addan tulat ta panagpulo na. Sapay ko mga rod, taagpulo tinang loko kan ni Tata Gaspar. Awan pa pananaw di kasta. Namati ni Tata Gaspar amay sa militar. Idinto ta saan mo't gayam. Kasano? Di armas pay kano dagiti tao na anapan iti balay da Tata Gaspar iti daydi akanito. Anya na iti papilis sa napantay nalay jay gukayab Pangulo. Ti titulo, kan deklarasyon ti dagak at kinuniber day a tao. May subli pa'y nga takada kay ti dagayo, boss. Awan ti ammok no maipapan kadagita banag. Ngam kunamat da Eva kan Romy. Adakkel ti karbangak iti dagak. Pagdaksan na, saan tayo man kami na nakahadal. Isa, saan tayo ammo na kita. Ewan nga rod. Numabalin la ko mga isubli ti panawen. Inakpay ko maagiskwela. Ay, nalahadawen, boss. Nagitilangan anak tayo, ti pagadalan tayo. Maragsakan tapinat ganti apo ti karkararag ta. Ngawan ti dakes na mapasama kada Romy kan Eva. Wen, kabsat. Mamati ak anabilag ti kararag. No napasnag ka nga agdawat iti apo. Kan agtalag ka kanayon iti apo. Saan lang ano adda kayat? San tutumangad iti apo? Hangam no maminsan. Ammo tayo lang at tumangad iti apo. No adda piligro. Kan no adda kayat tayo agunudan. Ba nag-asan ko mga umlaw. Iti kumagnanayon. Kat ni Apo Diyos ti priority tayo. Uwin na Ang adulat tamat kada tayo ti makaliplipat. Ay, huwin nga road kabsat. Pakawanin na tayo kumati apaw. Ado nga agpaiso ti kamali tayo, akas pinarswana. Kaya't mo kanima ti sumurot ka ni Manong Gaspar no mabawi na ti sanikwana, Chona. Kaya't ko nga, tawan mati amok asabali pagtrabahuan. Kuna na ada tayo kano ti manggambuloy ti dagana. Wina, ado kano gayam ti mulmula na akay kayo a prutas. Inaguman mat ti may sa tao. No agtrabaho tayo iti sanikwana. Datayon, ti agburas iti bunga na iti prutas na. Sapay ko mata mabawi na. Tapno adda pagtrabahuan tayo. Tulungan sa kano idada, Ma'am Eva kan Sir Romay. Sapay ko tamabawi na nga rod. Tapno adda si sasagana a pagtrabahuan. No maipaay kada tayon ti amnestia. Adan samot ng report ang naggapo di Visayas. Inakitaan, no dan resulta ti investigasyon. Damag ko nga da kanon. Ngam saan ko pa yan nakita? Inakman nga rod kita.
Sapay ko ma, tap na makatulong mo ta ni ti kaso da tatagas para. Kaasi damat. Dayta nga rod. Nagbiag da ang miserable. Gapo iti dayjay ama nga lilaw. Awan konsensya na at tao. No apay nga da nagiti kakasta a klase ti tao. Tila bagbagi da ti amuna. Awan bibiyang da ti padada at tao. Sigod kanumat gaya madraglord ti kunkuna ni Tata Gaspar a militar. Natukhang kanumat gaya iti panawon ti napalabas nga administrasyon. Kayat mo asawan? Awanan, jay tao? Wan kano. Tadi na kayat ti simuko. Nakilaban kano karagiti pan nakabagi ti lintag. Insarsarak na nga rod ti bukod na abiyag. Gapo talimaban. Dahil ti rimor iti report nagiti maseknan ijay. Anagkidawan tayo ti tulong para ti investigasyon. Ad-adda nga rod adakkel ti panakaisubli ti sanikwa ni Tata Gaspar. Naduktalak pa Amanipod sinamsam da at tao ti daga. Di nan bubuisan tinasawa daga. Agparparang akasla na abandona ti daga. Alam amin ti papeles ti dagayo. Tasong batam amin ti saludsod ti abogado, Tata. Madam, adda nga tanam na maisublikan yak ti sanikwak. Dakkel, Tata. Awan ngamin ti pinermaan yo a deed of sale. Kan adapay kada kayo ti titulo ti daga kan deklarasyon. Sapay ko mga rod. Tapno adda pagtrabahuan mi kadagiti kakadwa kasimmo ko. Aday padamag ko, Tata. Napirmaanan ti amnestyayo. Agpaiso, kayat mo asawan, nawaya kami, madam. Wen, Tata. Kablaawan kayo. Tilaangan pa nakisauyo para iti panakaisubli ti dagayo ti asikasuan yo. Ay na, agyaman unay kada kayo, madam. Da kayo ti kasla anghel nga intin nagtiapo para kada kami. Unay day takasla anghelan, Tata. Nakunamat ni Eva. Nawayan dagiti grupo ni Gaspar. Ay, day tamot ti imbaga ni Rome. Kabsat. Ay, kita man lata ti biyaga. Naglemlemeng, gapo iti panangloko kan kwa na ti tao nga impostor. Huwin nga rod Naidoron nagaramid iti maikaniwas. Gapo iti pan nakairuruman na. Imbag tadi da inala ti titulo ti dagana. Saan ko maasimang at iti kabambantayan? No di dalinuko. Binutbuteng kanugayam ti tauhan ti impostor. Iso akapilitan nagpaknay ijay kabambantayan. Anyan anagdangkas. Kumusta ti panagsauyo ti abogado, Tata? Siyak pailakan no tilihiti mo nga akin kuko iti daga, sir. Kunakon kat. Ti parikot ita. Masapo lang maibilin ka nagiti agigan ijay apumanaw dan. Ta maibilang nga squatter da ijay. Mabuti nga kamapan ijay. Ta mga no adarmas da, sir. Tauhan sa kano, di impostor da ijay. Adan to bilin ti korte apumanaw da ijay. Ang kasano, no di da pumanaw, sir. No ibagada ako kwadan, tainted di impostor. No awan may pakita da akasuratan ako kwada. Awan karbangan da, Tata. Awan ka di ti balayaw, itayan ti sanikwayaw, boss. Adda, ngam pinapanaw da dagiti tauhan ti impostor. Isu da nga raw ti nagnay di jay. Babalin at tauhan ti impostor ako nam. Imbaga ni Sir Romy, akaduan nakamakisaw iti kapitan. Kan dagiti opisyales ti barangay. Amangan no da armas na kitag nanay di jay. Iso nga rod amabutengak amapan ijay asisyak. Kasapulak ti tulong dagiti pan nakabagi ti lintag. Saan kong ammo ti aramidag? Kaano nga raw ti papanyo ijay barangay haul? Urayan tayo laeng. Narigat mat adagdagan ida, takababain mat. Mabayag pa'y nga ta nga urayan.
Dayta, tisaan ko nga ammo. Sapay ko ma. Tas itatalugod to titauhan ti impostor anang uko pa iti balay. Kan sanikwa ni Tata Gaspar. Apay ko maadida pumanaw. Kat awan igam da pamanagnek ako kwada ti balay kan sanikwa. Sa bagay, tauhan laeng metkit di ida ti impostor. Anag pamarang a militar. Idinto ta drug lord met gayam. Nakita na anapintas ti lokasyon ti sanikwa ni Tata Gaspar. Isong en remedyo ng inala. Babaan ti sinasaura wagas. Ngamita, awanan. Ta kinalaban na dagiti pan nakabagi ti lintag. No ti tao kat kalaban ti turay. Isarsarak na lang ti karadkad na. Saan lang akaradkad? No di kat patibiyag. Kasko maitinapasamak iti impostor. No saan alimaban ka dagiti pulis? Adayo anapasamak ken kuana ti pan nakapukaw na. Saan nyo kadipay ang nagsaritaan ka ni Romy ti maipapaan iti kanlay sayo? Pagsaritaan minto, numalpas ti parikot da Tata Gaspar, anti. Ayan da kadipay da Gaspar, kanti kakadwa na. Adada pa ija pasilidad, anti. Awan pa'y ngamin papananda. Tadagigan iti balay na. Sigurado ka di ang mapapanaw dagiti agigan ijay. Awan matigam da nga anyaman a papeles ako kwa dadayjay, anti. Ada ka di mat igam ni Gaspar a papeles. Kompleto ti papeles na, anti. Impanaw adagos ni Tata Gaspar, idiada ng butbutang kankwana. Amin kayo kadikat sumurot ka ni Tata Gaspar. No pumanaw dagiti agigan ijay sanikwana. Daytamot ti kunana, ma'am. Agbalin kami at trabahador na iti sanikwana. Ado ka no gayam dagiti mulmula na aprutas. Isu nga inaguman dati sanikwana. Daytamot ti kunada, ma'am. Nalawa matket diti sanikwana. Ada pa yan mula na aprutas iti nalawa turod. Puwera iti taltalon. Amumimot kit dit agtalon, ma'am. Ure siyak to pay. Amok, taman nalon met dagiti dadakkel ko. Hintayon makisao ka na iti opisyalis ti barangay nga akin sakop iti sanikwam tata. Kasanon, no saan da si tatalugod a pumanaw, sir. Dayta tirigat na. Tamasapol ang mapantayo pa iti korte. Sapay awan pagbayad ko iti korte. Saan ka di ang masapol pa'y nga agaramid ti judge iti notice ang maitad ka dagiti agigian ijay? Medyo mabayag pa iti proseso na. Agasto ka pa iti aramadan. Tapno mapapanaw dagiti agigian ijay. Sana kaslamanok nga abugan lat taidan. Kasanungay, kat awan pa'y matkwartak, sir. Nalaklaka ti proseso. No umanugot da pumanaw adagos, babaan ti panakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat amang paikat kadakwada? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasanungay, kat awan pa'y matkwartak, sir. Nalaklaka ti proseso.
No umanlugot da pumanaw adagos. Babanti pa nakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat? Amang paikat kadakwada? Bareng nagtungpal na iti baga ti kapitan, tata. No di da umanlugot. Kapilitan nga iuli tayo ti korte. Day tati parikot, sir. Anya nga iti busbusag no mayuli ije korte. Padasan tayo pa iti mapan makisarita kadag ti opisyal ti barangay, tata. Bareng no matulungan na kayo. Panagkunam nga ta. Kat agbaligi ti pan nakisarita da Sir Romy iti opisyalis ti barangay. Sapay kumamot Kakaasi tayo ang naglimlimang gapo iti pan nakaluko na. Isu ti addasan ni Kuana. Ngam isukit din tinaglamlamang. Awan na saya at masakbayan tayo. No saan da ngagbaligi amang papanaw kadag iti na taong agnana di jay. Kasano nga ruden ngay? Anya nga tati agururay ang masakbayan tayo. Ana ipaayan iti amnestia. No saan da ngagbaligi. Orayin tayo pa'y at resulta tinapananda. Sapay ko mga rod. Tadamayat a resulta ti amin. Mapan kakadimanin agjo ti ije kabangibang a barangay. Wen, auntie, saan ako nakasurot ka da Romy anapan iti barangay da Tata Gaspar? Sapay kumamot ata dumanggay ti kapitan da. Kat maalukoy da dagiti agnanaod iti balay da Gaspar. Kan iti sanikwada. Ado ti matulungan ni Tata Gaspar no mabawi na ti sanikwana. Masigurado ok anasaya at ipagbanagan ti amin. Tamayat ni Gaspar amang tulong kadag iti pada na anaipayan iti amnestia. Sige nga rodan, auntie. Ina ko nagtrabaho. Bala, agan-andad ka balasang kaw. Awan mo't siguro ti madagdakdak sa magdukot manenkan ka. Nagmalasak ngayon no adamanan mang dukot kanyak, auntie. Kumusta tinapanan nyo ije barangay da Gaspar? Baligi na lang. Mayat dagiti tattao a pumanaw. Ngam ikan pa'y kano ida iti makalawa sa mangbunag kadag iti alikaman da. Ay, imbag man, tanalakaan nakasari tayo ida. Una lang. Amo na ngamin nga awanan ti amo na abuklis. Ay, nasaya at kalikadakwada ti buklis nga among da. Saan kanumat? Hindi kano pa'y akayat da ti pumanaw. Ngam kabuteng da ti impostor. Ay, kastagayam. Di da pa'y kit di amo nga awanan na diyang impostor. Ti amo da, kat napanlangay di Bisayas. Kumusta tinapanan niya o Manong Gaspar? Baligi! Aguray tayo labiit. Taibunag da dagiti gargarata. Intayo agpasyar ije prutasan. Adugayam ti bunga dagiti prutas. Ay, nagsayatan, boss. Adan pagtrabahuan tayo, nukas na. Huwag nga rod. Nasingpot ni Apo Diyos kada tayo. Di na tayo binaybayan. Dakal tinaitulong na mameba kan Sir Romay. Wen, katinton makaapit tayo kadagiti bunga ti prutas. Aglako tayo, kat sorpresaan tayo ni Ma'am Eva. Tarimaanan tayo, tinadadaal apaset ti balay na. Ngamnay, saan mi ko pinabutakan na dyan, no? Saan mo ngayon bilin, Pangulo? Si Kamat. Di nakaw-awagan iti Pangulo, kunak. Oo, gayam. Naan-anayan ti panang tulong tayo kadagiti na ipaayan iti amnestia. Anya ti ba nagtinapanan nyo ija barangay da Tata Gaspar? Imanukot da pumanaw. Imbaga ni Tata Gaspar nga apitan da tita duma amula da. Ngam ibat yan damot ni Tata Gaspar. Tapno adamot pangrugyan da kadagiti kakadwana. Nasayat nga rod no kasta. Makapanaw da nga rod ija pasilidad ti gobyerno. Kastoy gayam tirik na ti makatulong iti pada a tao. Wen nga rod,
Maragsakan ak unay para kadakwada. Nalaos ti panagyaman ni Tata Gaspar. Idi manugot dagiti tattao a pumanaw. Saan gaya man asaya at titrato kadakwada ti impostor? Isa kabuteng da. Kabutang dati impostor, kunam? Apay, Mabuteng da a pumanaw. Tanadangkok kano da nga impostor. Binalaagan na ida. Nga uray sa dino ti papananda. Kat ano pen na ida. talagang arud anadangkok no kasta. Nagyaman da paikit dia. Idi imbagami nga awanan ti among da. Talimaban iti pan nakabagi ti lintag. Nawadwad tinaapit tayo kadagiti imbati ti sigod nga gigyan iti masakupak. Ilako tayo, taigatang tayo ti daduma iti materyales. Tatarimaanan tayo tinadadael abalay ni Madam Eva. Winbus, umanugot kami. Husto deta na panunot yo, boss. Datayo tinang dadael. Isa datayo lang timang tarimaan. Sana balay. Adamot ammo tayo iti panagaramidan iti pasdek. Sabay naglimlimeng tayo. Kahit agyaman akmat, tagkikinaawatan tayo. Ay maglakit din, tasaan ang nadadaal ti masakbayan, dagiti ubing tayo. No nagtultuloy tayo ang naglimlimeng. Ay, nagasat tayo anang dukot ka ni Madam Eva. Isungarod nga imbagak, akas la anghel nga intinag ti langit para kada tayo. Awanan to bang tapnog kalay sa ta, Eva? Kaya't kung iti mabiit, idatag ka ni tinadaag ng altar. Mabalin ka di? Ipatarimaan ko pa ito'y balay ko. Dito'y ko maamaangay ti reception. Dahito'y ti pakalaglagi pa kadagiti dadakkel ko. Ti ornong ko, kat iso ti aramatan ta para ti kalay sa ta. Ang mga nukurang pa iti urnong ta. Tanangin naman ti materyales. Itantan ta pa'y biit. Adaamin kan ka desisyon. Ngam saan ko maamabayag, ha? Di ka agdanag. Saan mat amatawanan? Agsagana tayon, taipadeliver kon dagiti ginatang ko ang materyales para iti balay. Nagasagana kami amin boss. Mabalin tayo narugyan tiyag trabaho. Apama na may sangpot na iti materyales. Nasaya at nukasta. Mabit amalpas, tado tayo ng agtitinulong. Ag-overtime tayo no kasapulan. Mabit lang ang matariman na dya, boss. Oray na pimpintas may taramidin tayo, ah. Wen, kat babaan iti day taawagas. Makasubad tayo mat kan ni Madam Eva. Ah, kasano ngay ang makasubad. Kat datayo mat tinang dadaal. Makabayad ko nam, Asino kayo? Kan apay nga ado ti materialis dito'y solar ti kaanakak. Kanakan nyo ni Madam Eva, kabsat. Uhan kabsat. Imbilin na ka di ti kadayo ditoy. Awan mo ti imbagbaga na kanyak nga ada umay dito'y solar na. Kwa, kabsat. Da kami dagiti tinulungan na ana ipaayan iti amnestia. Ha? Kaya't mi nga isubli tinadadaal abalay na. Iswasaan min nga imbagbagakan kwa na. Ha? Ay, maklaat lakit di. Numamuan na nga da kayo ditoy. Kidawag ko ma, asan nyo pa'y nga ibagbagakan kwa na ti amin, kabsat. Tanda da ito'y, kas panagyaman mi iti kinasingpat na. Saan ko nga ibagbaga ko na yaw? Kaapay nga'y. Ta sorpresa may kankwa na, kabsat. Numalpas mito'y balay na. Mapan kamin agyaman kankwa na. Pangaasim ko maa. Ta saan mo pa'y nga ibagbaga kankwa na? Iti day ta kaaduyaw. Mabiit la siguro amalpas. Nay, si kamot ti masabat ko, kabsat. Kasla mariribukan ka. Ay, jak amo ti ibagakan ka. Nga masiiguradok,
Makita minton lumabas ka iti balay ni Eva. Day, apay ayat ti balay na. Tartari maadan dagiti nang dadaal. Ha? Kinid daw daasaan ko kano nga idandanon ken ni Eva. Ta sorpresaan da ka daw. Ah, sa bagay, no asino tinang dadaal, rumbeng laeng nga isumot lati mang tarimaan. Saan nga amo ni Eva? Ha? Mas daaw tulakit din no makita na amayat ton jay balay na. Ay, apay, napanag-duty? Wan kapsat Berta. Kat sumangpet tumanon, inton Domingaw. Ay, ijay gayang balay mo ti pagaw-awidan na. Manipod si mangpet da kadagiti rebelde. Wan, tanarbakat nga raw jay balay na. Oh, imay ka mat dito'y pagtrabaho ak, Romy. Saan ka di a Domingo no bigat? Awan trabaho. Kaduan ka nga agawid iji balay ni Nana Marta. Nagsaya atan, tapno da kaduak amag na. Nalikaw pa'y ngamin, no bumabaak nga aglugan iti kalsada. Nagsayat ko man no adan to kalsada di bantay nga ayan tayo. Mabayag pa'y siguro, dayta. Anusan tayo pa'y timagna. Nagdaras analpas ti balay ni Ma'am Eva. Saan nga ta maisarong dito eh? Nadamag ko amalam ti Sabado ket agawid ije balay ti ikit na. Sabado ita. Isu amapantayo ije balay ti ikit na. Tabarang sumangpat ita. Mapantayo agyaman? Ken ibaga tayo analpasan ti balay na? Una, ken dumawat tayo matan iti dispensar. Tada tayo tinang dadaal iti balay na. Intayo nga ro dun. Agdamag tayo. No sa dino ti balay ti ikit na. Natal na itan ti panunot ko. Tanatarimaan tayon ti balay ni Madam Eva. Adda kayo dito'y balay daan ti Marta, Tata Gaspar? Wen, Madam Eva. Umuna iti amin. Dumawat kami iti dispensar. Gapu iti pan nakadadaal ti balay mo. Ngam ita, nalpasen, Madam. Tinarimaan min ti balay mo. Anya ti kayat yu asawan, anatarimaan, Tata. Wen, Madam. Natarimaan min. Gimatang kami iti materyales. Amoy ka di. Ngagkalaysa kami kuman ka ni Eva. Ngam intantan na. Da ipatarimaan na pa'y kanutin na dadala pa sa tibalay na. Anya? No kasta, matuloy yan. Tanatarimaan min, tibalay na. Oh, Eva, saan kan ang makapagkadkad? Taawanan rason mo. Anya ti kunan ni Eva. Matuloy ka di matlaeng ti kalay sayo. Una na. Saan na makapagkadkad? Tanalpas mo ti balay na. Inlepas da Tata Gaspar. Karpintero damat gayam. Karpintero da kano idisakbay ang naglimlimang da ijay baker. Danunan tayo ni Eva nanang. Tulagan tayo ti panagkalay sa amin. Ay win tada kayo matan iti husto nga edad. Ay, sapay lako ma. Maipaayan da kami adagos ka ni Marta iti apo ko. Apo ko adagos, kat saan kami pa'y matanagkalay sa, dumanon tayo pa'y ana na. Natulag matgaya man ti kalay sa damam Eva kan sa Romy. Hey, namagin tayo kadakwada. Nuwan niya ti may tulong tayo iti preparasyon. Kabaalan tayo matiyag partay. Agluto, ken agsapaw. No, kaya't dalakid diya tumulong tayo. Damagak to dayta, inton agkita kami kan ni Sir Romy. Sidadaan tayo tumulong kadakwada. Makatulong tayo ngagsagana, tapno din ang pagparikutan ti paray sagana. Maragsakan damat siguro, no kayat tayo tumulong nga agisagana kadagiti masapsapol iti kalaysada. Una,
Nagiti tugaw, kadalamisaan, nga usaran nagiti bisita, kan dumapay, datayaw ti makama mangirimidyaw. Ay abalayan ko na kun tagkalay sa mutlaang ang dagiti ubing ta. Ay, huwanan abalayan. Saan taunay amarigatan ka dagiti maisagana? Ta imbaga kano da Gaspar, asidadaan da kano nga umay tumulaw. Agbunag da kano ititugaw kan lamisaan. Ay pagsayaatan na ti nagtulong iti pada at tao. Tano si kamot ti makasapol. Ay kat si dadaan damit at tumulong. Wan kasta tinasaya at nga kakaruba, wano agkakabaranggayan. Agyaman kami unay, iti dadarayo ti nakalalagip, akalay sami ka ni Eva. Pagyamanan mi mat, dagiti grupo ni Tata Gaspar. Tas si dadaan dati mulong kadagiti amin anausar iti daytoy atalaong. Agyaman kami unay kada kayo amin. Agbyag! Dagiti kakalkal laysa! Bitan papagayam tinaggibusan, teserya tayo itaalawas anapuluan. Amnestia, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.